Hice me voy a hacer eso. Vivir aquí en Italia. Después tengo que ver si te. Dibenga. Bangha, that's. لا لا ودي مخيل لا كيس ايه لا لا ودي هلا ماذا أنا سدّا أنا لسه Manuel Mundusiwa Williams Mundusiwa batamele kakwana tamela
ke be hela ha le dita ka sena. Kabel. Lali di bele wala ka tsana ha. Are atumelane ka kwa la kere. Ta borre, ta le tus.
batlhokomedi ba ona ke selo se se tona thata mo mathong a Modimo. Modimo o rekolola mowa wa batlhanka ba one mo go ba ba o ikanyang ga gona bape ba ba tla bonwang molato. Tlogela maseela a gago go bua morena o tla tshedisa ga basadi ba ba tlholagadi ba gago ba ikanye mo go nna gonne leseela le te le bone kutlwelobotlhoko mo go nna. Boago jwa Modimo bo mo bathong ba tla nna batho ba ona go tla phimola dikeledi tsotlhe mo matlhong a bona. Ga go nka go tlhola o le leso le ga e le bohutsana le ga e le selelo dipelo dilo tsa pele di fetetse ruri. Bonang ka ga lorato lo ntseng ka gona lo rara o ratileng ka lona ga e bone legano le biso bana ba Modimo ebile re ntse jalo ga go itse go bona tsika ga re tla nnang ka teng fela re itse gore e tare morena a bontshiwa tla bo re tshwana nae gonne re tla mmona jaaka ntse. Amen. Ke a leboga motsamaisi tiro ra bo re kopile jaanwa gore morutumedi a re sebogaletse le a re rapele mphego wa Modimo raetsho rara yo kutlwela botlhoko re go lebogela mautlwelo botlhoko a gago re go lebogela tshegogatso ya gago rra yo kileng wa re neela mme ke a leboga molosiwa go nna tshegogatso mo matshelong a rona mo nakong eo mo dingwageng tseo tse dintsi rra tse re tswelelang re go leboga mme rra re hitile ga re tamong re ba mmele wa gagwe teng ka taolo ya gago ke gona jaana Modimo re rapelang gore rra segogatsa motse o gabilweng ka diatao o re tamong re tsenya mmele o re o tlotla mo gonne o kile wa bua ke wena ka matsogo a gago a molemo ra go segogatse jaana re a rapela ka leina la morena wa rona e bong Jesu Kgosi. Amen. ke a leboga moruti a re tsensegela ga bana ra yung kukama gore le ke sile sa le tsile
Go sit on the left. A rotlhe re tseneng mo phithong mme ka go simolola go bala mafoko a mo lekwalong le la kobamelo ya kereke. Bagaetsho ka re le mo pitsagalong le mo pitagalong e a re ke re utlwe pele mafoko a gomotsane a lehoko la Modimo. Paulo wa moapostoloi a re ga ke rate lwa tlhoka go itse bagaetsho ka ga ba ba robalang gore le se hutsagale jaaka ba bangwe ba ba senang tshologelo, gonne ga re dumela gore Jesu o ne a sule a ba a tsoga, hela jalo ba ba setseng mo go Jesu Modimo o tla ba le re nae. Ke gone go motsegang ka mafoko ao. Ga re a ka rata le sepe mo lehatsheng le, mme le gone ga re ka ke ra tswa le sepe. Borole le boela mo mmung jaaka lo no lo ntse. Morena o neile, morena o thusitse. A go bakwe ga re a ka rata le sepe mo lehatsheng le gone ga re ka ke ra tswa le sepe. Lorole le boela mo mmung jaaka lo no lo ntse, mme moya one o boela ko Modimong. O neile, morena o neile, morena o thusitse. A go bakwe leina la morena. E re ka go kgathile Modimo mothata yotlhe, e le morena yo mogolo wa botshelo lwa loso. Go itseela moya wa ga mme ke a leboga mosiwa le go tosa mo lehatsheng. Ke gone re ba yang setoto sa gagwe mo phukung, gore mmu o thakane le mmu, molora le molora, lerole le lerole. Re ntse re itse ka thomamo gore ga motagana wa rona wa selehatshe o rutologa, re na le kago e tswang Modimong. Nto ya thomamo ya bosaenkai go go magodimong. Ke gone re ratang bogolo ra bo re se mo mmeding gore re nne ko gae le morena, gonne motse wa rona tota o go le godimong. Mmaba wa bohelo yo ta nyelediwang ke boso Jesu jaana bagaetsho ke bua le gokole ke re nama le madi ke dilo tse di sekakeng tsa rua bogosi jwa Modimo, le gone go bola ga go ka ke ga bua bosa boleng. Mme tare mo go bola mmo go sena go apara bosa boleng, le mo go swa mmo go sena go apara bosa sweng. Gong go diragale legoko le le kwadilweng gate, loso o meditswe ke phenyo. A go lebogwe Modimo o re nayang phenyo ka morena wa rona Jesu Kriste. Amen. A go na le ba bana. A go na le thulaganyo.
Number 169. Kombi ya bana ba sekole ne ikutlwa gore ditele bangwe ba tswa tshotse kombi a ile re ka kwano wa kutlwa ka tswetswe isutise Three, 4, 5. Bale bomamba puterela te ale batsena mo le godimo reza se basibua bakampana ya modimo ora ibutire kwa le godimo bakampana ya modimo ora ibutire kwa le godimo bakampana ya modimo baba mwe badule moditiko
nkwana ya Modimo. Kgoro e bodilwe kwa legodimo, baka nkwana ya Modimo, Modimo. Kgoro e bodilwe kwa legodimo, baka nkwana ya Modimo. Bale ke bona ba ba re goga, ba re goga mona ntsa bona. Re ka kwa bate, baka nkwana ya Modimo. Kgoro e bodilwe kwa legodimo, baka nkwana ya Modimo, Modimo. Kgoro e bodilwe kwa legodimo, baka nkwana ya Modimo. 130. Go na le bolo ya B300.
ya Hilux V300 BE e thibetse bangwe mo tseleng ke kopa ile gore ke a gago tsa mo ba thusa ya go isutisa BAE V300 BAE Any of the chorus, Wari
godimo raliti warego resiwa kwa le godimo arien kwa le godimo arien kwa le godimo raliti warego resiwa kwa le godimo.
City.
motabeng a na le Simone Vitoro kanya ya Modimo ya basireletsa lentswe la Modimo la re yona ke kanya ya Modimo ya basireletsa lentswe la Modimo la re yona ke morwa wa me yona ke morwa wa Modimo ka letsatsi le lengwe Jesu a le motabeng a na le Simone Vitoro ka letsatsi le lengwe Jesu a le motabeng a na le Simone Vitoro kanya ya Modimo ya basireletsa lentswe la Modimo la re yona ke morwa wa ka yona ke morwa wa Modimo kanya ya Modimo ya basireletsa lentswe la Modimo la re yona ke morwa wa ka yona ke morwa wa Modimo ka letsatsi le lengwe Jesu a le motabeng a na le Simone Vitoro ka letsatsi le lengwe Jesu a le motabeng a na le Simone Vitoro kanya ya Modimo ya basireletsa lentswe la Modimo la re yona ke morwa wa me yona ke morwa wa Modimo.
o nagalang o mo phatlalatsa Punya ke mmete bo gore nama setsana a padile dipilwe moalusi patela to di boswaing ba ikanne lekgolwane ba dithunya tsa le dibe jaaka le rulagantswe tebogo dinama setsana a padile dipilwe moalusi di boswaing ba ikanne lekgolwane Ema pele a ba tsa tsa se go. ba emela pele bo ntsala Sunrise 16 February 1947. Sunset 2nd December 2024. Laid to rest 7 December 2024. Rest in peace. Amen. Amen. Ra leboga malome go tla re nako tse ke bitse baruti go tla go tshegogatsa e be re ka kgona gore ano re la tikologang kereke tikologang
a re o beng dihatlego tsa rona re tseng tshegogatso mo ineng ja rara le ja morwa le ja moya o boitshepo ra leboga modimo wa rona ka pepetetso yeo re pepeteditseng ka yone le tshireletso e ntseng o re sireleditse ka yone go hithelela nako ye ga re ta go baya mampho mo motseng wa gagwe wa Tetelo. Mme ke gone jaana re re a tshegogatso ya gago morena lorato le kabelano ya mo boitshepo di sale le motse wa ga mampho di be di tswe le rona go ya ko metaganeng ya rona ka leina le legolo la morena wa rona Jesu Kriste. Amen.
Yeah.